Moni ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi ma updates lero lachisanu pa 27 March chaka cha 2026. Nkhani yathu yoyamba tiye ndiyambire ku America kumeneku ku New York. Tonse tikudziwa kuti president wa dziko la Venezuela titha kunena kuti president wakale Nicolas Maduro adagwidwa ndithu ndi dziko lija la America ndi kutumizidwa ku New York ku America kumeneku kukakhala ku ndende kumene akudikirira mlandu wawo. Anachajidwa milandu ndithu makamaka waukulu okhuza kugulisa kapena kuzembesa kulowetsa madrugs ku dziko limene la America. Maduro anagwidwa limodzi ndi amayi awo akunyumba akazi awo titero ndiye awiri amenewa anakaonekera ku koti aka kanali kachiwiri chimangidwireni kuti Maduro akaonekere ku koti. Ku koti nkhani inali yonena kuti Maduro ndi maloya awo amapempha jaji kuti athetse milandu imeneyi. Reason yayikulu ndiyonena kuti America ikukaniza kuti Maduro alumikizane ndi dziko lawo ku Venezuela kuti atumize ndalama zolipirira maloya komanso ndalama zogwiritsira ntchito kumeneku ku America akukanizidwa kuti apange process apange transact ndalama. Ndiye ku mbali ya Maduro akunena kuti izizi zikutsikimiza kuti awawa nkhani panalibepo mulandu yani. Nkhani inangokhala ya ndale yofuna kutigwira kuti tibwere kuno. Ndiye amapempha jaji kuti apange angothetsa mulandu. Koma jaji wanena kuti iye sathetsa mulandu ndithu chifukwa cha nkhani imeneyi. Chifukwa nkhani ili pamene pa ndalama zoti azilipirira maloya awo. America ikuwakaniza kuti apange transact atenge ndalama ndithu ndalama zawo zizibwera ku Venezuela. Zizibwera ku America kuchokera ku Venezuela. Ndiye leroli anakaonekera ku koti. Lero ndikuti Friday komano ku America inali Thursday nthawi yomwe amakaonekera ku koti. Ndipo ku koti kunatulukira ndithu masapota nawo wasapota Maduro. Anthu kumeneko kwa ku America ko anazungulira pa koti paja ena anali mphepete mwanse kudikirira kuti magalimoto awo akamabwera awo apange chiye owasapota Maduro. Kuchoka kumenekuku ku America tiyeni tibwerere ku nkhani yathu yayikulu ija ya nkhondo ya ku Iran. Tinakamba dzulo kuti Donald Trump amakamba zoti akumvana akulankhulana ndi ena ake ku Iran, ndipo anaulula kuti anthu amene akulankhulana nawo anampasa mphatso imeneyo inali yoti masitima amafuta pafupifupi 80 adutse ku Strait of Hormuz. Donald Trump yemweyo leronso walengeza kuti wapereka 10 days ku dziko la Irani kuti apitilize zokambirana for the next 10 days mpaka pa 6 April. Ndi pamene ngati sazapeza kuti zokambirana zawo zaphula kanthu adzapange chiganizo chake chija chokaphulitsa malo opangira mphamvu za magesi ku Iran. Donald Trump walengeza zimenezo kuti waperekanso 10 days kufikira pa 6 April. Tili pomwepo dzulo timamva ndithu maripoti ena ochokera ku Irani makamaka kuzera kwa mneneri wa dziko limeneli wa boma la dziko limeneli yemwe amanena kuti akana zimene America inalemba mu chikalata chake ngati mfundo zoti athetsere nkhondo mfundo 15 amati Irani yazikana, ndipo amanena kuti Irani yabwera ndi mfundo zake zomwe yapereka ngati counter offer ku dziko limeneli la America. Ndiye sitikudziwa kuti kukambirana kumene akunena Trump ndi kumene kuku kapena kulipo kwina. Mu nkhani zina president wa dziko la Ukraine Zelensky apita ku Saudi Arabia, ndipo anali ku capital ya Saudi Arabia ku Jeddah kumene akasayinirana mgwirizano wa defense ndi dziko la Saudi Arabia.
tikumbukire kuti Ukraine ili pa nkhondo pamene ikulimbana ndi madrone ochokera ku Russia tsiku ndi tsiku amene akuphulitsa dziko la Ukraine. Saudi Arabia nalonso padakali pano ikuvutika ndi madrone ochokera ku dziko la Iran. Ndiye I think maiko amenewa apeza common ground yoti agwirizanirane nkhani yolimbana ndi anthu amadrone. Ndiye Saudi Arabia ndi Ukraine asayinirana mgwirizano wa defense ndithu zimene zizachitika lero. Kuchoka ku Saudi Arabia tibwerere kumudzi ku Africa. Kunonso kwachitika nkhani ziwiri zitatu zopatsa chidwi. Nkhani yoyamba ili kuchokera ku Uganda. Ku Uganda kumeneku kuli military chief wa dziko la Uganda yemwenso ndi mwana wa president wa dziko la Uganda Yoweri Museveni. Wanena ndithu kuti ali okonzeka, Uganda ili okonzeka kupita ku Israeli kukathandiza Israeli pa nkhondo. Akuti ngati Iran ikufuna ichotse Israeli pa mapu, Uganda ili okonzeka ndithu kukathandiza Israeli. Zopatsa chidwi. Kuchoka ku Uganda kumeneku tiye ndipite ku nkhani ya DRC ndi Rwanda. Tikudziwa kuti azikazi ama president anayitanidwa kupita ku America kuphatikizapo a first lady a dziko la Malawi. Kumeneku kunapitanso ma first lady a dziko la Rwanda komanso dziko la DRC. Ndiye first lady wa dziko la DRC ndi wa dziko la Rwanda anapezeka kuti anafikira hotelo imodzi. Ndiye kumeneku kunachitika ndithu ndewu ya security. Akuti nkhanizo zikumveka kuti a security a Rwanda amapita kuti akafike ku lobby ya hotelo ya first lady a dziko la DRC. Ndipo kumene kuja anapanga crash ndi a security a first lady a DRC. Monena kuti zinali ndithu zochitisa manyazi, komano mapeto ake first lady a Rwanda anasankha zotuluka mu hotelo kukapeza malo kwina kokhala. Modi ndi nkhani ndithu yayikulu imene inachitika ku America, kumene adzikazi a atsogoleri anayitanidwa ndi a first lady a dziko la America kupita kukapanga msonkhano kumeneko. Tidziwe kuti ku DRC kukuchitika nkhondo makamaka ku Eastern kumene kuli ku border ndi dziko la Rwanda. Ndipo dziko la DRC limanena kuti Rwanda imakhala ikuthandiza gulu la dzigawenga lija la M23. Motero kuti anayitanidwa president wa Rwanda ndi wa DRC kupita ku White House kumene Donald Trump anawasayinisa mgwirizano oti kukhale ndithu aleke kumenyana ku DRC. Koma padakali pano kumenyana kukupitirirabe. Ndipo tinaonanso America ikupereka ma sanctions kwa atsogoleri ena ndi ena a dziko la Rwanda chifukwa chopitiriza nkhondo omwe adasayinirana kuti nkhondo iyi ite. Timalizire nkhani zathu pamenepa. Ndine Nesta the Black Teacher. Tsiku labwino.